В імені Отця, а Сина, а Духа Святого. Kněz, buď s vámi. Любі братці, любі сестри, вітам вас на той ряні сонячній неділі до Божого дому tu в Kroščicach. Prejný křesťania sú skádžace slunco přeco videli jako symbol za zrovastaného kněza. Tohle se oni tež ten dzień zetkania dies solis mianowali, dzień slunca. A oto šinže tež nimske słowo Sonntag. Ale w tym zmysle je kujža niedzielska Boža mša tež prawa składność, duchowne slunca Božie miłości świadczyć dać do naszych utrobów, co by nas napełnił ze lubością Bożej. Ale w tym zmysle je niedziela stajne zaso tankonia, duchowna tankonia chrześcijana. Knieże Jezu Chrystie, Ty si kniez nad czasem a wiecznością. Darujesz nam czas a moc, żebyśmy wszedny żywot zmistrowali. Knieże smilso. Knieże Jezu Chrystie, w tym Twoim domie jesteśmy doma, a nazoniamy, że se nam bliski a podziel bierzesz na naszym żywieniu. Chrystie smilso. Knieże Jezu Chrystie, bez Tebe jsme słabi a bezmocni.
podležimy mnohým spytovaniem, tu ještě prosimy. Kniežec milso nad nami, smívot nás všetky naše rychy, zabochme z čisté a správne utrobo osvedčili tule Božom šu. Amen. Modlmy so. Wszechmocny, wieczny Boże, daj, żebyśmy byli Tymi podwólni, a ze sprawnej utrobu Twojej hordosności służyli. Przez naszego Knieza Jezu Chrysta, Twojego Syna, Kiż jest z Tobą żywa, króluje po wieki na wieki. Słyszymy czytanie z knihy Jezaja. Kniezy so zespodoba swojego łotroczka z cierpieniami rozmiast. Gdyż je swoje żywienie za winu oprował, wola da potomnictwo a bude długo żyły. Kniezowy zamiar spełni so przez jeho ruku dere. Dokelž je jeho dusza tylko cierpiała, wola da wun światło a so nasyci. Przez swoje cierpienie osprawni mój łotroczk mnohich, a poniese sam ich zwłaszcze. Słyszeliśmy słowo Boże. Čitanje z lista Hebrejam, bracia sotry. Dokelž mamy šeho myšnika, kotryž je przez nebesa přišel, Jezusa, Syna Božeho. Džeršmy so wuznacza. Přetož nimamy wyższego myšnika, kotryž nemu z našim słabościami sobu cierpieć, ale tajkeho, kiż bu we všem spytane, nima rycha, runie kajž my.
Przystupny dodlewie k tronie miłości, za bychmy smilność a miłość nadeszli, gdyż kuli trzebamy pomoc. Słyszeli jsme Słowo Boże. Człowieka je przyszło, aby służył, a dał swoje żywienie za mnohich, a ich wykupił. Halleluja, halleluja. Kněz buď s vámi. Słowa światost czynia po Marku. W ranym czasu przystąpisztaj Jakuba Jan, Zebedejowa syna Jezusa, reknisztaj. Mistrze, przyjmuj się, żeby nam czynił coś, co prosimy. A on zaprasza, co chcecie, żeby wam czynił. A on reknisztaj jemu, przyzwól nam, żebyśmy w twojej krasności siedzieli, jeden przy twojej prawicy, a drugi przy twojej lewicy. A Jezus jima odmówi, nie wiesz taj, o co prositaj. Może taj pić kieluch, kiż ja pił, albo so kcić dać z kcińcu, z których bude jak czyny. A ona rekniesz taj, może mój. Ale Jezus jima odmówi, bude taj pić kieluch, któryż ja pił, a bude taj kcienaj z kcińcu, z których se jak cił. To siedzieć przy mojej prawicy albo przy mojej lewicy, to nie mam ja rozdawać, ale to jest za tych, za których jest przygotowane. Jako ci 10, co to słyszachu, patrzachu się na Jakuba a Jana nie wać. Ale Jezus woła ich k sobie a prawi im, wy wiecie, że wierchują nad ludami knieża, a zo ich zastupnicy je we swojej mocy dzierża. Tak, że to nie sme być między wami. Ale što chce być między wami więcej, bądź wasz służebnik. A što chce być między wami preni, bądź otroczk wszystkich. Syn człowieka też nie przyszł, żeby jemu służyli, ale żeby służył, a dał swoje żywienie za mnohich, a ich wykupił. Słyszeliśmy dobre poselstwo naszego knieza Jezu Chrysta. Liebe sotry, liebe bracia, w zimie 1907 do 1908 je w Mnichowie wieste Józef Friedrich Schmidt przemyślił, jak ta było ludzie, te czmowe miesiące zimskie lepiej przeżywać mogli. A te przemysłowanie to się upłaciło. Schmidt je menece wunamakał jedną ru za młodych a starych. A ona była bardzo najpopularniejsza w niemskiej. Człowiecze nie mierzaj so. 1910 je potem tu ta wyszła, a we było 6 lat jest to już milion raz przedawała. Generacje dzieci, ale tych dorosłych, je ona tak rec przebodzała, a we tu tej rie, koji już znaje, a jorał, to wie, co szpieluje nasze żywienie. Menece te začuča,
dżęca emocje mianowane. A własne to nieprzyjemne, mianowicie te marzania. Nikomu rec, człowiecze nie marzaj so, to je lahko prajene. Emocje še ne możesz odstajić, kajż by svicu hasnu. A hakle, da si ty starši, kaj ja, bo druzy, to pitniš, za je popravom ve tuteri podobne kajž v živenju. Ty dobiš všetko zaso znova započeć. Prvi dobiš znova započeć, da se on zlečal v živenju, smeš znova započeć, runie, da se somerzał przez nikogo, przez podałk, kiż ci blisko szło, albo przez niedżak, kiż nie si zasłużył. A jako ryby, smiesz znowu zapoczeć, gdy si zreszył. Dżęca w Ewangeliu so też nikoci merzachu. Jezusowi uczenicy. So menice merzachu na dveju, kotra si myślisz taj, zostaniesz to lepsze, kmańsze, albo wyższy, mitsam, połowane. Tu kiedy oni przejeżdżaj, w przednim rynku siedzieć podla swojego mistrza. A to byś taj kuzenkaj Jezusa, Jan a Jakub. A snad si onaj prajeżdżaj, Jezus to je naš siwuzny. To tam możemy nešto očakować. Dżęca się to tej ludziom mianuje vitamin B mieć, albo nic mieć. A najskiery widzisz ta Jezusa, jako to nowo żydowskiego krala, kiż Jano uczyri, kiż poria tvori, so wo prawdu stara, nimo to, że wo ty darmo kleb dała, korych ustrowia, po takim perfektny muž za toho, kiž ma navodžiť a kiž ma to v rukách myč. Ta prostowa, ten dobry posten je zrozumliwy, ale tam nie są merzaja. A czy Jezus też merzał, to mu nie wiemy. Ja si skiery myślę, on je so nucko trochu smiał. A jeho reakcja je markantna sada, štuć se mnie z wami prenibić, buď otročk všetkých. A z tym by ta dyskusja o tu karieru končena. A nas troštuje, so so ti apoštoli svabosti mieli a sonili cele ulice vončinč. A nampak Jezusowe słowo poruči, so rozestajeć ze swoimi przyczynami. A wuknąć, że nie trzeba wszędzie podlabuć, prenibuć. Sobie samo za bowika ważno mieć, że lepiej wiedzieć, czać druzy. A to spytowanie móc wukonieć, jeszcze ty naszym czasu pomine wulka. Też nikoci duchoni, so cele hordziwe swoje czerwone drascze prezentuje, so bocho się widzieli, što oni są. Bo jak nasza cyrkew miastem te tytle odstroniła, my żadne monsignory jac nie mamy, a żadne duchowne rady, te jac nic, bo to te nie trzebamy. Bamże Janie 23. je juno je nowe lidma pomienowany biskup w audience skoržił, so skoro nie może jacy spać, ladają na tu wielką zamówitość. A bamże mu praješe, wieszcie, takie so mi tej zejszło, gdyż Bóg ja za bamża wyzwolony. To pa je se naraz miniło. Mnie mene se do nocy działo, mój Janżel Piestań je so zjebił, a wieszcie, co on mi prawił? On mi prawił, Jano, nie ber się za tak ważnego, bo toho czasa może ja zas ubierne spać.
po takim szudzie, gdzie są ludzie romadzi, žibi maja so rozestajeć, że je eben kujże hinajši, że ma słabostcze jak manostcze, a potem te praszenie sztumasz to prajcz, te praszenie mocy, a jak z niej obkadzieć, je przeco aktualne. A tu dobimy od siebie kiedyś a czućmy jednać pola nas w cyrkwi. Są zajszły niedzielu, iż by tu tym związku stojacy standard żort pojeda, a dżęce ja to nie czynił, dokud to przez livestream działa. Ale nam dżęca trochę pobrachuje. Nam dżęca trochę pobrachuje, też te kutne wiece żywienia, ze złotczą maj humora widzieć. A potem trochę też możesz to byle einmal jeno lochsza widzieć. Sztyż pala Jezusa do szule gdzie, ten będzie się menece mnoha merzania zalutować. Dokud je nawuknął, mnie sudzić, a za to byle zrozumieć. Dokud je się odwuczył, sich powuczyć, a szemu swój komentar dać. A sztyż pala Jezusa do szule gdzie, tu nawuknie poniżność. To je menece to, što się Jezus zmienił z tym słowem. Sztyć se mnie z wami, tun preni, być, tu neche służonik sich. W jednym klostrze, swojej manżelstwie, ale to je koparskie mustwie, aber w gemeńskiej radzie je przyposłuchać móc ważniejsze, hać dere ryczeć móc. A za nas duchownych, jeśli że powołania dla wiele ryczymy, je to o sobie ważne, a je to o sobie dere, gdyż jen to so obmiezuje na to, że się woprawdzie trybne. Što sobie tutaj ry, człowiecze nie mer zajso, stanie, to sobie żywieniu kujże dzień stanie. Tun jen dobudże, a tun tam on szeraje. A mi so runi tak wiedzie. Juno mam ja uspich, a juno nic. A za Jezusa ani to jene, kajšte tamne, nie rozsudne. Zanjo si ma menece tež važne, tyž ja nisem uspišne. A snad samo z vinu občežene, da sem kajšteka boja figura, kiž je on zlečava. Przed letami je tedyški americký prezident slogan udał Yes, we can. Hej, my to możemy. Podobne ryczy Jezus k nam. Ty to możesz, nie boj się. Zabożer jezuitsko riadu Święty Ignatius je to takle zwuraznił, na jacy ludzi się ani przedstawić nie może. Żeby Bóg z nich czynił, gdyż Bóg co jemu dyspozycji stajeli. A przyszłym nie smiesz na humor zabuć. Kajż one Pfarrer, když si pšał, se bocho ludzie też doma jacy so modlili. To je on do wujeszka, rączka, stają z mużem albo z człowiekiem, kiż rundzie łożu leży. A tam je przypisał, jeli se zasa juno nie możecie usnyć we Bożu, nie zapoczcie te wódzki liczyć, ale ryczcie nydom z tym pastorium, to pomaga. Amen. Stanimo a modlimy so wieru do Boha, Wódca Wszechmocnego, Stworzyciela niebes a ziemi, a do Jezu Chrysta, Jeniczko Syna naszego Knieza, když je podjatego Ducha Świętego, narodzony z Marii Knieżny, czerpie pod Poncjem Pilatem, krzyżowany, umrzył, a porebany, zestąpił do przetylu, trzeci dzień z mrtwych stanu, zbył do niebies, sejdź na prawicy, Wódca Wszechmocnego, tam przyjdzie z ludzi żywych a martwych,
Wierю do Świętego Ducha, Cyrkwi, zgromadzeństwo świętych, ładowanie grzechów, zrówastanie martwych, a wieczne żywienie. Jezu Chryste, naszemu kniezy, kiż nam przykład lubości dał, ułajmy we všech naszych należnościach a prostwach. Kaznia lubosće je wulke wužadanje za křesćanov. Todla prosimy za nas samych, żebychmy nic jenož o lubosći rečeli, ale też ze skutkom, z oporom a dobrym przykładom za nią świadczyli. Welche wyslysz nas. Kompas lubosće nam pokazuje, što je dobre, a što nic, što nam pomá, a što nam znano škodzi. Knieže, pomaj nam swoje żywienie potem usmierić, što nam lubosć kaza. Gdzieś lubosć faluje, tam so rozšira, zwada a zawiść, rozkora a nielubosć między ludźmi a ludami. Tuż prosimy o tolerantność za zniesliwość, o zrozumienie jeden za drugiego. Swójba je prina szula wiery a żywienia. Prosimy za nasze swójby, żebychu w osobie dzieci a młodostni nawuknęli, jak mamy między sobą obchodzić. Modlimy się za naszych zemrytych, ki su nas lubowali, a kotrym sme my drudy przemało luboszcze pokazali, żeby Bóg im szu luboszcz z wiecznej radością mytował. Boże, Ty si wieczna lubość nas obtarisz dzień woty dnia z przykilnością a lubością niech rośnie Ty we nas wira, a lubość, bychmy przed sobą świadkowie Twojej lubości byli, o to prosimy przez Chrysta, naszego knieza. Amen. Modlcie se wszyscy, żeby się moja waszła spodoba Boże a mocnemu Otcu. Pomaj nam, knieże, żebyśmy Ci wesele a rady służyli.
Umoż nas przez te potaństwa, a uczyść nas o te szyje winy przez Chrysta naszego Knieza. Kniez bądź z wami. Pospijmy w utroby. Dziękujmy za Kniezy naszemu Bogu. W prawdzie jest nas prawny, zdobny a spomocny. Za czystania wszędzie dziękujemy, Knieże Święty Wódco, Wszechmocny, wieczny Boże. Przetoż tak jara se świat lubował, zase nam swojego Syna jako umożnika posłał, mimo rycha nam był im podobny, zaby Ty nas lubował, Sztoś lubujesz we swoim Synu. Przez swoją posłuszność je nam on Twoje dobra zdobył, któryśmy ze swojej neposłusznością zubili. To dla sławimy Cię, Knieże, ze wszemi angelami a świętymi, Twoje krasności wyskają. Uprawdzie święty si Ty, Knieże, z prawom przekłalisza Twoja słowa, że też swojego Syna naszego Knieza Jezu Chrysta z mocnym skutkowaniem Ducha Świętego ożywisz, świecisz czyszczą świt. A romadzi se neprzestajnie swój lud, co by so Twojemu mienu czystego powopował od słońca skażenia, aż do jego kuwania. Pokornie Cię, Knieże, prosimy, poswiedź tutaj nasze daraj przez swojego Ducha. Zabyś Ty bywaj żywo a krej Twojego Syna, naszego Knieza Jezu Chrysta, kiż je nam poruczył, te potaństwa świecić. W nocy, któreś ku śmierci udaty, zawon chleb, dziękowasze soci, żonu waszą, łamasze, a podają swoim buczobnikam prajo. Zmiczy, a jedzcie šice wotowo. To je moje čivo, któreś będzie za was podate. Tak też zawon pojedzi kiluch dziękowasze so, żonu wasze, a podają swoim buczobnikam prajo. Zmiczy, a picze šice z nią. To je kiluch nowowieczno zakonia, moja krwi, któraż będzie za was, a za wszystkich przelata. K łodowaniu rychu, czyńcie to na mnie, wspominają. To je potaństwo wiry.
Spomínajú tuž knížina tvojho syna, vás je viame, ja vás pošlive čerpenie, jo hordosne zroa stanenia do nebezpečia. Čakame, da nič nepřinže. Čakoni voprijeme či, tutun žive a sjate vopo. Prosimy cię, sladuj na dar swojej cyrkwy. Szymi woprovani jinjo, przez których chcesz ty być ujednany. Żył nas z ciłoma skryju swojego syna, zabychmy ze duchom świętym napełnieni, byli jedno ciło, a jeden duch we Chrystusu. U niech z nas czyni Tobie wieczny dar, zabychmy slubene dziedzictwo byli z Twoimi wyzwolonymi. Ze zbożnej knieżny była rodzicielką Mariu, z Twoimi świętymi apostołami a zbożnymi martrymi, a zawszymi świętymi, na których zastupno prosto szetobu, za przeco nadziejemy. Tutun woporny dar naszego wyjednania prosimy Cię, knieże, niech Ty je pokoji a z pomożeniu szło świata. Skruczuj swoją cyrkę na jej putnikowaniu na ziemi, we wierze a lubości. Skruczuj swojego służebnika, naszego bamża Franciszkusa, naszego biskupa Heinricha, a zromadność biskupów, ze wszemi duchownymi a ze swoim umożonym ludom. Usłysz mi wywódce modlitwy tutaj swoje osady, któreś Ty tu zgromadził, zjednocz ze sobą wszystkie swoje pasemi rozprojene dzieci. Spomnij też na naszych zemrtych bratrów a sestry, a na wszystkich, którzy su Tobie co spodobają, ze tutaj czasności odeszli. Przyjmij ich do swojego królestwa. Tam będziemy z nimi też my, to co nadziejemy, zabychmy z nimi Twoją krasność używali. O to Cię prosimy przez Chrysta, naszego knieza, przez którego Ty święty wszystkie dobra dawasz. Przez Niego, z Nim a w Nim dawasz Ci Boże mocne wódce, jednocze Ducha Świętego, wszak chwała, cześć, hordosność, wieki na wieki. Pomożny przykazach a błyskim rozwódzeniu, zważymy się śpiewać. Ojcze nasz, jest w niebiesach, święco Twoje imię, przyjdź Twoje królestwo, stań się Twoja wola, kajż na niebiu, tak na ziemi. Świetny chleb nasz daj nam dziś, wodaj nam nasze winy, jakoby Tyś wodawamy swoim winnikom, a nie wiedz nas do spytowania, ale umoż nas od złego. Umoż nas, knieże, od wszego złego. Daj mili pokoj naszym dniom, smil się nad nami opomenam, zabychmy od rycha przeco swobodni, a przede wszystkim zamuczeniem wisci oczekowali zbożną nadzieję a przykład naszego zbożnika, Jezu Chrysta. Chrystus nam darí pokoja wyjednanie, a nas jako bratru a sestry zjednocza w Twojej cyrkwi, tuż ją prosimy. Nie ladaj na nasz rych, ale na wiru swojej cyrkwi, a daj po swojej woli pokoj a jednotu, ki se žive a kraluješ wieki na wieki. Pokoj knieza udstajnie z Wami. Skróćcie się z postową pokoja. Mienia Boże, Jenia
Jenio Boże, Jenio Boże, Liczy Jinio Boże, katr sebira rychi sveta.
125 modlíme sa netko po sviatom popraveniu. Vítaj, Jezu, ke mni, povod odšujte. Modlíme sa. Prosimy Cię, knieże, niech nam dzień wote dnia Tyje przyjemanie niebieskie idzie. Ucz nas czasne wice prawie używać, a zrozumieć wieczne dobroty przez Chrysta naszego Knieza. Wszystkim obydleriam Pańczycku-Koła kloszczowskich wiesków przyjemy żonowanu kermu szudzenca. Zapłać Bogu prajemy żonam, ki su sredu a piatłok na osadne rumnościu uredzili. Zapłać Bóg prajemy knini Weronice Wałdzinic Prawočica lita do służbu pokania, żelenia, kieluchowych płatów administranckich drastów. Dżęca dwiema je niż po farskiej cyrkwi. W oktobrze jsme przeproszeni so ruszuc modlic wszystkie wieski, w osady są przeproszeni na utorach ruszuc modlicy czas a miestność mnie sobą uczynić. Intencje je jako przyjot na osadny jubilej, a wo mir a pokoj na świecie. Dalej modli so ruszuc, klosztorska cyrkiew niedzielu 2 sredu 8 rano, sredu wieczor 19 godzin, jako niż pobudowane od kolpingowej swojej piatk 19 godzin. We farskiej cyrkwi Pundzilu so ruszuc modlimy jako niż po 19 godzin, w utoru czwartka piatk 18:30, sredu jako niż po 19 godzin. W okolicy je ruszuc czwartku do kemši. Kolekta przychodnu niedzielu Koščice za uređene piščelu pastajne kloštre za misjonski skutk. Utrovne zapłać bo prajmy za sčevace dary. Za uređene piščelu dary so juno 500, juno 400, juno 170 a juno 100 euro. Za ponowienie pisanie w okno juno po 100 euro. Przyjoty na patronatny svědčin modlimy so šetne novenu Sjatema Apoštoloma Simeona juče Tadej. Firmojomni zetkaja so štvrtk 17 godzin w cyrkwi. Kolpingovce przeproszuja osadnych na zetkanie štvrtk wieczor na po 8 na wikarii przednoszki Gyda Budarja Jakubowym Puczu. Kemše Dobrošice sredu 18 godzin w okolicy czwartk 18:30. Cicha sjata godzina przed najswytszym je czwartk stajnie 18 godzin 15 aż do 19 godzin w klosztorskiej cyrkwi. Księskie zryczenie przychodny miesiąc za przychodny miesiąc je piatk wieczor 19 godzin 5:40. Sakrament Świętej Księdzy sposzczy so sobotu, Mojzese Hanusa Zwytęcy. Za czas redzie na piszczelu się jeneż naboczny koraj przystupnia to przez prydne małe wiże. Kemše od pundziele do sredy świadczymy nafary 5 sobotu a niedzielę w cyrkwi. Prosimy osadnych o pomoc przy porozczyniu naszych dziwaczeriów, 7-9, niech so im kofi zwari. Restaurowanie pisanego wutarnego okna pokroczuje w dziwanej firmy. Namiestne pisanego okna zatwarite so szkitne oknie czystej szklince, któreż zostanie teda przeco zatwarene.
Nucka przed nimi so po restaurowaniu pisanej okny zasa zatwarite. Osadna młodzina przeproszuje wszystkich młodostnych, kajże dorosłych na kiermuszne reje. Piatk, 25. oktobra, po wieczornych kemszach do Hornikowego domu. Kiermusznych niedzielu świecitaj swój diamantny kwas manżelskaj mirczynkec z Horku. Przyjemy imaj Boże szanowanie. Przychodną niedzielu, 28. świecimy patronatne świeczeń. Przychodną pundzielu, wadajcie. 28. świecimy patronatne świeczeń naszej farskiej cyrkwy. Świętego Simona Judytadia Kemsze, 7, 9, a wieczor 7. Świeczenski przydar będzie farar Szczepan Delan z Ralbic. 14 godzin przeproszujemy na Nyszpor. Na tym dniu so na Kirchowie proszę nie dziwa. Kolekta je na patronatnym świeczeniu za ponowienie pisanie w oknu postajna. Na zromadny dzień przy nowoprańskiej dzieci się proszuje dekanatne duszpasterstwo 21 do Nebelczyc. Przyzywienia aż do jutce. Proszę łapkieć, bójcie dalsze wozywienia dekanatnego duszpasterstwa. Starsi przy nowoprańskiej dzieci w osady Kruszczycy z Wikariu a Wotru su wutoru wieczor 19 godzin na starszysku zromadziznu nafaru przeproszeni. W decembru je farska wikaria na redzie ze sarskim rozwocu nabożne słowo nie ugotować. Prosimy zwolnibych so zapisać, hać to dżęca listčina leży zade na blitku w klosztorskiej cyrkwi. Dalsze informacje namakacie na osadnej homepage. Młodostni, kot sich wukuwania albo studia dla na wolbnym dniu osadnej rady. 10 novembra to będzie swoje wolne bydlenie, że w naszej osadzie nie mają, nie zmija, kot sich paceża najebać tu na wolbach w naszej osadzie obdzielić, niech se hać to 25. farskim biurowie Šizebie. W Wujszku je wodženca woziwina listčina kandidatów za wolby do osadnej rady. Osadni radzicieljo mają odbyszczować zestawu osady. Wolby do osadnej rady przewiedziemy 10 novembra na 3 miejscach, a to w Pančicach, Kukowie na Wikarii od rano na po 9, a do Pokemszach hać to 12. W Worklecach na Knieżym dworze od na po 10 do na po 12. W Kruszczycach na Fary od rano 8 hać to po na 4. Przyzanknie co uliczynie oso na Fary. Sztućcy przewiedzenie wolbu na jednej z tutych miejscności podpierać, niech so proszę hać to 29. oktobra w farskim biurowie Šizebie. 15 oktobra zemry w starobie 6 a 60 lat Maria Krauzi narodzena Delanec z Kruszczyc. Kołanie a rekwiem byszty piatk. 17 oktobra zemry w starobie 9 a 80 lat Juri Širak z Lena. Patrzo pusto wieczora je dżęca po kemszach a ponyszpory. Kołanie a rekwiem sli potom jutce pundzielu poponiu 4. Knieże daj naszym otymrytym wieczny odpoczynk. Odpoczuja pokoju. Niech jeszcze Boże się pundzielu. Na Fary siedemich, za nebo Annelies Demjank z Kulowa, utoro na Fary. Duchy Sjatemu skazana z Kruszczyc, sredu na Fary, za nebo Pawła Heblaka, manżelsko Hanu z Horku. Štvrtkšan, kemže nesu, piat večer, za nebo Jurija Kokarta, manželsko Heinžu z Kruščic, kajštiž Franca Grula, manželsko Mariju z Dobrošic. Sobotu večer, za nebo Kristijana Mikvauška z Kruščic, přichodnu nedželu, Rajnče, za nebo Benavenka z Worklec, dživičích sa v osadu, a potom nimski kemše na pojrnačích, za nebolejnu Hajchlovu, manželsko Antona z Časec a živých a nebo ich svojbe Elice z Horku. Potom punželu, to je na Simona Judy, sedemich, su kemše za živých a nebo ich
swojby Rehorec z Worklic, a ta druga intencja za nebo Jana Jakubasza, a żywych a nebo i swojbnych. Potom dziewiczych, te wolne kemsze, patronatne, so prena intencja za nebo Jurija Piczku, Manczycko Heinja Sotrolenu, druga za żywych a nebo i swój Bulankec z Prawočic a Šolčic, koniec. Trzecia intencja za żywych a nebo i swojego Koklic, Wudworja, Strausec, Smyczkic. Czwarta intencja je za nebo i swojego Šolčic, z Lena. A wieczorze, ty kemsze cu, se mich za żywych a nebo i swojego Handrikec, Nebelčic. Šovište, přeju vám šanovanou neděli. Kněz, buď s vámi. Blažený vás všemocný Bůh, Otec a Syn a Duch Svatý. Žijte v pokoju.